Cɛ gɔaa lar yɛ tɛth lɔaac kiɛ nɛy rɛy kɛ mal ɛn walɛ cäŋ kä 19 kä pay 7. Ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun yɛ. Cä ben ɛn walɛ kɛ jɛ run waŋ mɛ kä nɛy rɛy yɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka nɛy kiɛ bun da̱ŋ diɔ̱k. Nɛy rɛy buɔ̱n manɛ kɔn gan kɔn la pal. Kä nɛy rɛy kɔn cɔal White Army kɛɛl ka SPLM-IO tin tɛɛr ko̱r kä gaŋ cuɔ̱ŋ Nuɔɔrä. Lar a tɛth lɔaac nɛy diaal tin ŋot kä ɣöö gaŋ Nuɔɔrä thi̱n kä social media. So lar a tɛth lɔaac. Kä nɛy rɛy kɔn tekɛ kɛɛl kä social media wanɛ tin tekɛ kä page ti la luak kɛ ɣöö bikɛ page bikɛ kɛn share. Kiɛ bi kɛn luak. Ɛn an ta̱a̱ kɛ cum ni da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱r ɔ bä ka̱m i̱ ci mɛn ŋäc yɛn ɛ la ni bä kɛ cum ni wen. Cum ni nhiam go̱o̱r ɔ bä ruac kɛ tin ca lat ja̱a̱ŋ mëëdan. Ja̱a̱ŋ ti kun a la gaak kä wec ya̱r a duuk kä ti ti kɛ go̱o̱cni ti jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ba ŋa̱c. Kä ba dhil lat kɛ na all the time ni dɔɔl a wi̱cdiɛn diaal ruec kä ja̱a̱ŋ. Tin ca pɛl ɛ ja̱a̱ŋ kä dɔɔr in a luny jɔk. Dee ja̱a̱ŋ luny puɔ̱ny nath nyɔk. So ti ti bäkɛ nyɔk remind kä yɛ. Ti ca lat mëëdan White Army kä can nɛn kä media ti lat kɛ nɛy ti ci tha̱a̱ŋdiɛn yiëë kɛn bin jiɛɛn kɛ jɛn kui̱ mɔ. Bä ruac nyɔk riɛt ɛmɛ ba riɛt mɛ bä lar nɛy ti kɔn in, nɛy ti kɔn tin, riɛt dee ca lar, sorry. Riɛt bä nyɔk lɛ nɛy tɔn nɛy tin la Nuɔɔrä tin jɔc ci lɛl tin ci wä kui̱c. Riɛt dee ca lar ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö ci Nuɔɔr cɛ dee a kuäär kä South Sudan mëë canɛ nɛn kɔn diaal kä social media ɛn ɣöö wec ɛmɛ ci Nuɔɔr dee yiɛn, ci Nuɔɔr dee ruac ŋuɛ̈n ɣöö dee mi ci thil ja̱a̱ŋ dɔ̱diɛn ŋuɛ̈n ɣöö dee ka̱m nɛ yur dɔ̱ŋ. Bä ruac thi̱n riɛt ɛmɔ. So kä bä ruac bä ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ Akobo tin te ko̱o̱r kä Laŋken. Bä kulɛ ruac kɛ kui̱ ruac mëë lat cɛ ŋɛ kui̱ mɛn kɛnɛ gaat. Kɛnɛ mɛn go̱o̱r nɛy tɔ̱ jɛ nɛy ni cɔal SPLM-IG. So ɛ kɛn kan ɣöö kä ruac tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ bia banɛ liɛŋ kɛ gua̱ndan ni Michael Pal. Dämandan Solomon, sorry. Banɛ liɛŋ Solomon, Solomon Jaŋ. Solomon Michael Pal. Jɛn camera la tɛn la, wa wä cɛ ŋa̱r mi di wä ba bɔy bä jɔl la ma la ka bä jɛ ma la ba wi̱c ba la. Cɛ ŋa̱r mi ala tɛn mi kɛ bä Cɛ gɔaa a ku cuɔ̱ŋ wanɔ, so go̱o̱rɔ bɛ lat ruaany ti̱ti̱. Nyɔk kan wä ruaany ti̱ti̱ ca nɛn pan ci nɛy ti ŋuan ci bä raar kä social media wut dee cɔal i̱ ŋa̱t, mëë cä ben cɔal Dɔlak, cɛ ben cɛ gaak, cɛ ŋu lɛl, so kɛ ruac kä wä cɛ lat, ruac cɛ lat thuɔ̱k. Nɛy ti ŋuan lo̱k kɛn wä lat kɛ thuɔ̱k rɛy nuɔɔrä, kä thuɔ̱k jɛn bi kɔn ja lɔrɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱ŋ ba päl kɛ jɛ, nɛy tin ci ŋa̱c. Ci nɛy ti ŋuan bä yɛ bä raar cä nyam yal nyɛ mal taŋ yal nɛn min bä. Jɛl ŋuam mɔ kuäth, lat ruany ŋuan. So nɛy tin, ɛn cɛn a bi kulɛ loc kɛ cɛn bɛ walɛ kɛ luɔcdiɛn ba ni kɛ bä ruacdä min wen bɛ continue. Ba tëëkɛ riɛt mi tɔn bä lar. Kɛ ɛn ca luäk ɛlɔ̱ŋ pan nɛy ti ŋuan. So luäk ëë ca luäk ëë lɔcdä kac kɛ cɛ jɔɔc ca kɛ describe bä nɛy ti la watkiɛn, mal mi gɔaa. Ca lat wä nɛy ti kɛ nɛy ti tëëdi. Ca lat ɛn background in kɛ liw ko. Cä lɛ bɛl rɔ bä cɛ jɔɔc i̱ dee kulɛ ci ram mi ca moc bɔt yɔ̱ŋ. Kɛ yɔ̱ŋ mi cɛ i̱ moc bɔt la wee la bɛl ni ca bɛl ni ji̱ la jiök ni ji̱ kɛ ŋu wi̱i̱ kä ram mɔ ŋi̱i̱c jɛ yɔ̱ŋ di kui̱di bɛ i̱ moc bɔt. Jɛn ta̱a̱n bä ku guic kɛ nɔnɔ. Kɛ ta̱a̱n ca kɛ describe kɛ jɛ. Ca lat detail kiɛn in diaal mɛn ku kɛn support mɛn ta̱a̱ background kä diɛn kɛ liw ca lat nɛy ti la cie man diɛn. So ci lɔcdä kac kɛ jɛ cä ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ nɛy ti cäŋ lɛl ruac kä social media wanɛ. Dee lo̱ny yi̱ ram mi dɔ̱ŋ bä ɛn wä kɛn kɔt päl kɛ la ni nyuŋ ti kɔ̱kiɛn kɛ nɛy ti ci te riɛk. Cɛ ji̱n wut i̱ cɔal ŋa̱t ɛmɛ cä nyam bi lɛl lɔ̱ŋ kɛ nya ciek. So ji̱n wut mi cɔal i̱ gat ɛmɛ. Mi cɔal i̱ Dɔlɛɛk. So cɛ jɔɔc ji̱n bä ca yɛ gul cɔl Dɔlɛɛk. Kɛ ɣöö bi kul ŋa̱c ɛn ɣöö background mɛ gua̱a̱ tɔ̱ i̱ ruëël wi̱i̱ a la̱t. Mɛ gua̱a̱ yɛ kam kɛ lec ku raar thi̱n kä Nairobi ca la̱t ɛn ɣöö lec ku ti kɔn ka̱r ti bi cɔal ti̱i̱th. So ca la̱t ɛn diaal ti ŋuan ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ mi cɛ kɛ la̱t ɛn gua̱a̱ yɛ ŋa̱c ji̱n bä. Ci rɔ dee jiɛ girlfriend mi la lom mi nyuur kudi. Inɔ mɛ ta̱a̱ in cieŋ ji̱ status in cieŋ ji̱ kä America. Mɛ gua̱n jiɛ kap puŋ ni kɔn thi̱n kɛn diaal ca la̱t kɛn diaal. Mɛ ciöt mɛn ciöt dɛɛp kä dubä. Ca la̱tä. Inɔnɔ. La ji̱n cɔali, ciöt ɛ gɔaa ti pan gua̱n bɛ duŋi. Bi kulɛ bɛ ŋa̱c gɔaa ni wä background kɛ liw cɛ ŋa̱c duŋni wä bä thok dɔ̱ŋ nuth kɛ cɛ bɛ jɔɔc gɔaa ji̱n cɛ nyal kä nɛy cɛn bi cop kä tin jiɛk bi kulɛ luny raar nyɔk bi kulɛ nyɔk mɛn tin diaal ca la̱tä tin la thuɔɔk in lät. Ciöt cɔali Ruac Wäl Yat. Jɛn ciöt la ra cɔl i̱ ma ruac i̱ ji̱n panan mëë dan liiti. Kɛn ben kä ŋa̱t ka̱n kä ŋa̱c bä. Jɛn ta̱a̱n ca ɛn lat kɛ liw ɛn ɛ teni kɛɛl kɛ ji̱ kä Nebraska kä America. So ca background kɛ liw mɛ ta̱a̱n cieŋ ji̱ gua̱a̱ mi ca lat. Mi nyuɔ̱th ɔ jɛn ɛ kual lar pan tha̱a̱n nath. La wee a gee wi̱i̱ ram la wut mi ci thiec wecdiɛn di ji̱ raan tëëkɛ background. Kä guli thil background kä nɛɛkun. Ɛnɔ. So jɛn dee luɔc in ɛmɔ. Gat kɛl mi ci ruac kɛ pan, ci ciöt ɛ ruec koc cä bä lɔk kä telephone koc jɛn ɛ go̱o̱r ni ɣöö kä nɛy la ji̱ IG. Kä ro̱o̱diɛn clarify. So bä yɛ woc bä kä telephone kä bikɛ ro̱o̱diɛn woc koc cɛn kɛ go̱r. Cɛn kɛ go̱r ɛn ɣöö bä te yun tëëkɛ. Ɛn mɛn go̱o̱r ɛn gua̱a̱m mɛ cɛn go̱o̱r yɔw cɛn business person. Go̱o̱r ni nɛy ti kɔn bi nɛy ruac gua̱a̱m mɛ bakɛ thuɔ̱k bakɛ lat nuäärä kɛɛl. Inɔ mi ram mi guic jɛ la wä raan a yiëë kä cä ŋa̱c ɛ gɔaa bɛ dhil woc kä nyiŋ cɛ bi comment wanɛ cɛn comment ɛ go̱r kä cɛn go̱r bä kä duundä kä wä bɛ ben kä pecdä. Kä cɛn go̱r bä kä my Facebook bɛ dhil bä lɔk. But kɛ ku kɛn confuse jɛ ni tuɔɔk trouble yɛ pan kɛ go̱r wä bi ro̱o̱diɛn nyuɔth. Cɛ mi ci rɔ nyuɔth ni tämɛ ya nɛn nuɔr diaal cä kɛ yɔ ŋa̱c. Nɛy di ŋa̱c jɛ ci te riɛk cä kɛ ka̱m raar diaal kä nyiŋ cɛ kɛ woc. Kɛ ta̱a̱ guur diɛl an comment ran wi̱i̱ a jiɛk kä ram mi ci thia̱y, ruaacni ti lat. Bɛ ci ŋa̱c inɔ ram mɔ bi ben confuse nä. Ruaacni ti kɛ ti bä lat yɛ kɛ kui̱ wec yɛ cɔal i̱ wec ya̱r a diw. La wec ya̱r a diw. Nɛy ti ŋuan mëëdan jɛn i̱ kuan a la ben genocide kɛ jɛ. Mëë ba gaat ben waŋ kɛ kɛm kali wa ca kumɛ ca tuɔk duɔ̱ɔ̱r. Ala kumɛ ti lat wec ya̱r a diw kɛ ti ŋuan ti jiɛk. Mëëdan kumɛ mëë te wec ya̱r a diw. Run diaal thilɛ ruɔ̱n mi wä. Ba wä kɛ na yieth Nasir ya raan näk. Näk na lɛm lɛm bɛ na wä näk, bɛ na wä dɔp, bɛ ŋuɛn wä dɔp gän thi̱n ci wä go̱o̱r thi̱n kɛ rɛc. Ɛn gua̱c cɛ ŋuɛn jiäk thi̱n bɛ wä dɔp thi̱n so bɛ ram kɛl näk. Ɛ lueth ɛnɔ, i̱ ya wa ma kɛ cikɛ rɔ tet kɛn däŋ. Bi na wä luny jɔk kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛnɛ lia̱a̱. Na te thi̱n kɛ run diaal tɔ from 2013, 15 ɛ jek kɛn Nasir ɛ ben kɛ ruɔ̱ɔ̱n ɛ ci na ben ŋuaŋ ɛ mëë thaak. Ɛn ɛ gua̱a̱ bɛɛr ɛmɔ kɛɛliw ti ŋuan ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ ti kɛn kɛ lät kɛn nɛy ti la ji̱ Nasir ti cɔal Gaajiɔk kɛ ji̱ Ulaŋ. So mɛn nhiam ɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö ɛ la mɛn ti ŋuan ci kɛn kɛ mac. Ɛ jɛn ɛ kuël te mɛn ɛ liŋ yɛn te ya näk wi̱i̱ ya̱r a diw mɛn ɛ kɔn nak kɛ kui̱ cul kɛ lo̱k kɛn ɣöö bɛny kɛn luɔmkiɛn piny. Kɛ luɔm kɛn tëë wa näk kɛ wi̱i̱ ya̱r a diw kɛ ɣöö kɛn dee ni ɛ kuɛn kɛ mɛn la raan ɛ jiɛn bi cɔw lo̱k bi jiɛn bi wä kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ɛ jɛn ɛ kual go̱r ɣöö kɔn wuni. So nɛmɛ ɛ la ram mi kän ciekdu, ram mi lät i̱ jiäk kä bɛ ciekdu mac. So ɛ tɛr mi di̱i̱t. Kä jɛn lät ja̱a̱ŋ. Kɛ cu mɛn bɛ jiäk ni kɛ Nasir kɛnɛ Ulaŋ cu mɛn wä kɛ mɛn rɔ mac kɛ puc kɛ ŋäc kɛnɛ thil ram bi raan ya jiäk gɛr la raan rɔ kual jiäk gɛr mi rɔ jiäk luɔm bi wä thi̱n mi ja̱ŋ bi wä te thi̱n wi̱ni thil gua̱a̱ lɛl jiäk i̱ yɔ wa wä na ca te ni ko̱r thi̱n. Ala ci mɛn mac ɛ buɔ̱m kä mac kɛn kuak ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ci rɛy tëë kɛ kum mi dee ka̱n rɛy ti dee pän kɛ yiëër ɛ na ti ɣa̱l. Tëë raan kum mi dee wä ci mɛn ku kum mɛn ci nyuur kum federal dan te Gambel kɛnɛ jɛn ŋa̱t kɛnɛ jɛn Makɛl kɛɛt ɛ kɛɛl. Mi cɛ jiäk cia mac rɛy ɛn cia thiäŋ ŋa̱t dee kɛnɛ nhɔk ni ɣöö yɛn moc yɛn ba moc kɛn dee nhɔk ci kɛn a nhɔk ko̱ra kɛn a guiy ba kum Ethiopia kuɛth bikɛ kɔk ni kɛ yɔw. Ɛ jɛn kum ɛnɔ kum mi kun a lɔ ben mac nikɛ rɛy. Ca ɣɔk dee lar kɛnɛ yɔw kɛnɛ kɛ kɛn a. Ta̱a̱ mɔ cu ji̱ Nasir cu tekɛ jɛ for a long time ɛ mëë ci na ben kɛc. Cu bi rom ko ca lar garɛ kumɛ nɔmɛ a wä rɔɔd wi̱c kä Nasir. Cikɛ ciötdi kɛn wä kumɛ nɔmɛ ciandɛ bɛc kɔn run näk nɛy rɔ kä kä ti lat kɛn ɣän nɛy kɛ dueer jiɛk kä i̱ yɔm mi ca dueer lat ca ciek la dhɔm nɛy wä nɛy ba wä ŋuɔ̱k nɛy ko̱r a dicni. Bɛ jɔɔc thilɛ gua̱a̱ ba la ruac ɛn dee gua̱n dueer kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Wut ɛmɛ wut yar mac jut dak ɛmɛ lɛl ɛ naŋ. Kä mac jut rɔ dee dhööm kul luk in di kä puɔ̱ny ti ni jɛn kɛ luɔm. A ram mi nak ɛ luɔmdɛ ca luɔmdɛ kɛn näk bɔn ji̱ köör mɔ. A jɛn tuɔɔk mɔ bi dee ni bi mɛn bi rɔ mac mɛn köö cɛ luɔm nööŋ cu ram cua wä la ram rɔ wä a moc kɛ ciek ɛ nhɔk bɛ wä tiath bɛ nööŋ wi̱c ji̱ gɛ̈t ɛ. Kä jɛ la kuäär mɛn dee na kul luk. So nɔmɔ cua ciaŋ bec bec mëë cikɛ nöp ga̱rɛ kɔn kä bidio ni la yɛn ka nɛn gua̱a̱ ti lat kɛ ti ca lat bɛ mɔrɔm tɔr gil. Kɔn ga̱rɛ kum ni mɛ wuɔc jɛ. A naŋ kä a ni ɣän ɛ kum mi ca Macarɛk ki kum mi unified force mi te gaat diaal gaat South Sudan kä ŋuan tekɛ thi̱n kä neutral ci IO kä ci IG, but ba kum mi guic ni South Sudan ala bɛ ni guic la cap South Sudan a yɔn ci raan dui̱r kä human being ci 100%. Ca dee lar ɣöö ci dee in dee duer, but mi dee duer bi ram la responsible bɛ bi lat ni kɛ ta̱a̱ in dee lat duer. Ba raan jiɔn ɛmɛ duer. So kum ni ma nööŋ ni bi ni bin cieŋ, but kum ni mɛ mi wee tɛŋ guam for a long time kɛ wee mi lät ni jiɛk kɛn mɛn kɔ kɛn näk ni kä mɛ jɛ kuak kɔ bak rɔ sacrifice bak yiëë kɛ jɛ. Nɔmɔ ca lɔt jɔc ɛ ji̱ Nasir. Kɛ lo̱k Salva Kiir ɣöö bi ko̱r thil. Cu kul cak jam ni nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cu lar ɣöö bɛ dee lo̱ ba ku lɛl in amɔ cɛ gɔaa cu select ni wut yal wä loc. Ji̱n bi ji̱n ram la kuäär in di̱i̱t kä disarm bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ wä disarm kä Nasir. Nasir tëë rɛw te thi̱n mä nhiam. Kɛn mëëdan kɛ ji̱ SPLM-IO ɛn county Nasir ti under SPLM-IO kä ta̱a̱ ca ŋuɔ̱t 2018 revitalized peace agreement ca lath thi̱n. Rɛwdɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ ko̱r kɛ Jabɛ kä tekɛ ko̱r kɛ Bɛr. So ci kɛn dee mi nhɔk ni ɣöö ka̱n kɛ mɛc kɛn kiɛn kä tekɛ ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ kula kum i̱ ba mɛc kiɛn min ka̱m gua̱n tɛɛr ba kul näk kɛ thil mɛc. Cu Salva ɛ ŋa̱c inɔ bä jɛn gua̱a̱n bi ko̱r kɛ ci kɛn bi nhɔk thop kɛn mɛc kiɛn kɛ pɛl kɛ bi kɛn ŋa̱c go̱o̱r näkdiɛn kɛ ci ka ji̱ tɛɛr wän kɛ kum. Jabɛ a kui̱c ɛmɛ kä. Kɛ ɣöö nɔnɔ kua̱r wän in thi̱n jɛn ba wä tuɔɔk thi̱n yɔ i̱ mɛ cu pen bi ko̱r cu rom banɛ riɛk cu ben yɛn i̱ jɛn tuɔɔk ko̱r. Ji̱n gat i̱ ruacni pan i̱ jiök ɛ Gaa-jiök i̱ ci kɛn tɛɛr ko̱r Riɛk Macar bi ku bɛ raar bi bɛ lat ɛmɛn tɛɛr Gaa-jiök mi ji̱n wut ɛ puc mi dee thuɔ̱k lat gat kɛɛr mɛ jɛ kula ram mi nyuŋ nyuŋ mi thil luɔt mi kuac kɛ Gaa-jiök. Ji̱n puɔ̱ny i̱ ŋɔak lat duee la lat ni kɛ telephone ku bɛ raar. Bi bɛ lat kä social media ni ɣöö kɔn Gaa-jiök ci nɛy ku tɛɛr ko̱r Riɛk Macar ko̱r ɛn tɛɛr bi bɛ lat na ba i̱ bɛ nɛn. Cua ŋɔak lat kä cot yɛr ɛ duel. Raan la bä bi ruac cɛ mi ruac ɛmɛ tam. Ba i̱ cu ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n wut mi thuɔ̱k mi lat duɔ̱ɔ̱r mëë caŋ ëë cɛ jiɛk ɛn ɣöö bä jɔw Gaa-jaak bi lat cɛ bi lat. Kä Facebook ka̱n lat kɛ jɔw te puɔ̱nydɛ thi̱n. Ɛn ɣöö mëë cɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɔw ca mat ca nhɔk ɛn ɛ diaal. Cua cu nhɔk bä Nuɔ̱ɔ̱rä kä ci Gaa-jaak diaal thil ram ciɛ gaak ɛŋu ci ɣöö lat ɛ köö mi cakɛ mat. But lar kɛ ni ɛ köö bɛ kul wi̱i̱ a strong lɛl ɛ la thop kɛ ram kɛl mi canɛ ŋäth mi gatdan bɛ jɔwdan bɛ thop. Mi ji̱ ram ŋa̱th kɛ puc a ji̱n kɛ jiök mi thuɔ̱k bɛ raar. Bi bɛ lat mi ba nhök i̱ White Army tin te ko̱o̱r tin la wuni. Ba i̱ nhɔk bi lat bɛ ben guic. Ɛ jɛn gua̱a̱n bi kulɛ ŋa̱c ti kɛ bal yɛ kɛ jɛ dhɔrun. But mi wi̱i̱ biɛt la lat ni ruany ti kɔn lat telephone thiaŋ bɛ jɔɔc gɔaa ni ɣöö thil i̱ luɔt dhɔrun. Lat ni baŋ ala ɛ interest dhɔk kärɔaadi mi ka̱n mat ɛ ji̱ cieŋ ɛ jɛn lat mi. Mi useless interest. Ti diaal ti mi ca lät kä naath ka̱n kɛ mɛn nath mac kɛ kuak nath. Dee kula kumɛ di. Kumɛ la ti ɛn tɔ̱tɔ̱ latdɛ kumɛ gua̱n nath. So pi̱i̱n i̱ very personal pɛr cɛ i̱ dee mac kɛ duundu kɛ buɔ̱m. Dee duundu ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p pɛlɛ. Kä ci kumɛ dee cok wee ka̱n mɛmɛn ti te ji̱kiɛn. Kä cieŋ nuäärä cäŋ cieŋ mi cɔw li̱w ci pek ram wä thi̱n. Kä cieŋ ti jɔkdɛ ɣɔ̱k la jɛ dhil go̱r kɛ raan kɛ tetdɛ ji̱ cieŋdɛ. Yɔ ji̱ cieŋdɛ thil raan thil ram liŋ kɛ ro̱diɛn ba jiök tetdɛ ni go̱r rɔɔd raan dɔɔr kɛ run. Bɛ te ram la responsible mi jiök mi wëë raan jek ba ram mɔ jiök ji̱n a ciek ci bi kuɛn. Käm nɛɛni ji̱ kɛ bi dap gaat ŋot ɛ ciekdɛ ba gaat ba ci ram mɛ. So bi ram mɔ bɛ tet kä ti̱i̱dɛ gɔaa kä ɣöö mi dee ram mɔ rɔ mac ciek. Kä ci kɛn a ka̱n mɛmɛn te ni te ŋa̱t ni kiɛn thi̱n te cɔw kiɛn thi̱n. Ɛnɔ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti jiäk ti ca dee support a ram mi cɔal wut. Kɛ ram mi cɔal wut ram mi ca dee yak kɛ wut mëë jɛ a bɛ cop kä kɛn ciekdu. Kä kɛn ciekdu. Kä dee jɔɔc dee ŋa̱r kɛ kuak la ŋa̱r kɛ kuak kä kɛn ciekdu. Mac ɛ kuak. So cɛ dee tuɔɔk di rɔɔd dhil sacrifice di li̱w jɛn i̱ kul li̱w kɛ tɔ̱r gel ni kɛ nɛy tëë diaal i̱ ci li̱w. Cikɛ cu li̱w gɔaa i̱ Kuoth cuŋ ɣɔr cikɛ wec ya̱r a diw däk cikɛ nɛy diaal näk including general i̱ ku derɛ la tuɔɔk i̱ te luɔm ca näk mɛn luɔmdɛ. Mɛ kulɛ tekɛ ruaacni ti lat kɛ social media wat luɔm kädɛ. Ɛnɔ. Ɛ luɔm general kä ca jiɔc ji̱n ɛ läth mac piny kä ji̱n ciek mi di̱i̱t. Cu lo̱k cu na duac mac kä ta̱a̱n ca lat wayɛ na duac mac cua cu loc kä thil gua̱a̱r dee kɛpɛ ca ram näk na. Cua cu bar ɣä näk cɛ gul dee kɛn. Mɛn diaal ëë kɔn ëë te kui̱ mi̱i̱k in diaal tëë ci wee tet kɔɔr wuni lo̱k kɛn jiɛɛn ca ɣä näk in diaal wee ya̱r a li̱w thil ram ya pɛl kɛ ci kɛn in nɛy dee pɛl. Tëë ci rɔ mal cun ci rɔ woc kɛn ŋa̱c ja̱a̱ŋ ti mec ga̱a̱c jiök duɔl a rɔ bak joc ci rɔ̱diɛn woc wi̱c. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ca dee bi lat i̱ ba ben defend kä social media kɛ dup ti thil luɔ̱ɔ̱ni. Kɛ ti go̱o̱rɛ mi go̱o̱rɛ bikɛ ben defend ji̱ raan di ben a dil di bi lat ɛn ɣöö kɔn ɛ mɛn tɛɛnɛ kuäär a gɔl kä. Kuäär ci nɛy rial ɣä nuɔɔr a kuäär a kɔɔr kuäär a kɔn ɛ ti̱i̱n ɛ jɛ nɛn ɛ mɛn lat nɛy duɔr kɛ jɔkdɛ. White Army. Mi kuay thiec ɛn ɣöö mɛ kui̱ yɛn kööth ri̱wdun la raan wiak wee ɛn ɛ raan White Army. So ji̱n White Army ku ji̱ la ram mi ku ko̱r ɛ tɛr la puɔ̱nydu ji̱ ram mi kul ruac ɛ ji̱ la kuäär ɔ mɛn ba naŋ kä South Sudan cieŋ kɛl. Kua ku ko̱r ɛ tɛr ŋa. Kön White Army cɛ dee White Army gua̱a̱th thil central government mɛ la thiec. Ɛ jɛn ku kɔn naŋ kä kɔn White ti White Army thi̱n tɛɛr ɛ ko̱r kɛ gaŋ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kä lo̱k kɛn kum ku kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ la gaŋ kä ram mi ku ila bieth mi cɔal kum but ti kum mɛ nhɔk kɛnɛ. Ɛ SPLM-IO kä duɔ̱ɔ̱ŋ SPLM-IO ci wä kuäär ɛmɔ tamɛ ci kɛn thilɛ White Army dee ko̱r ɛ tɛɛr dee mɛc kɛn thok dee nyuur. Dee ram mi dunda puɔr dee ram mi gɛth ɛ gath dee ram mi loc duel gɔɔr dee loc duel gɔɔr. Rɔm kɛn mɛny ni kɛ cikɛ kum lo̱k kä lo̱k kɛn kum kɛ kum mi dɔ̱diɛn. Ca kum dee lo̱k baaŋ ca kum a lo̱k baaŋ kum lo̱k bɛ nyuur baaŋ kɛ kum. La kum a lo̱k ti kɛ kuäär mi nhɔki. Nɔmɔ dee lat yɛn wärä kɔ̱kiɛn ko ɛ jiɛn kulɛ guɛl la tëëk mi ca lar ni tëë wut mi ci kɔn wee guac jiök bul puɔc gara. So tëë nɛy ti guac kɛ mɛ la thuɔ̱k tëë mɛn ti guac nɛy ti guac ti bay mɛn bikɛ näk cɛ kɛl. But mɛn bi te thi̱n la kɔn nɛy tin kɔn in te kä social media tin ci rɔ rial kɛ banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔr banɛ dhil express. Ca kɔn bi exhaust ki ci kɛn kɔn bi nööŋ piny i̱ kuk lɛ wä nhial kä nɛy ti yɔ̱ŋ kɛnɛ daar. Bikɛ presentation dan bi kɛn kɔn kulɛ wä present jiäk ki bikɛ kɔn naŋ kä riɛk. Kɛ riɛk mɔ cieŋ kɛl bɛ kɔn diaal jiäk. Ca wä pal opposition te man dɔ̱ŋ. So banɛ te ni thi̱n banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan banɛ lat kɛ Kuoth kɛɛl luäk kɔn mani bi ja̱a̱ŋ bi kɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ duer ɛn a lät kɛn ɣöö bi nɛy tɔt li̱w kä mɛ bi ŋɔaŋ bi kɔn succeed. Run bɛ kulɛ wi̱i̱ a story kä ti lät kɔn ti kä social media mi ji̱ ram ci rɔ luäär kɛ gua̱a̱mɛ dɔ̱ ci na bi gɔw cäŋ bi na gɔw bi kulɛ wi̱i̱ a gua̱n puɔ̱ckɛ bi bi puɔ̱c. A jiɛn lar yɛ ti tekɛ jɛ kä ɣöö ɛ Nasir ca ji̱kɛ ya lar cäŋ jiäk. A cäŋ mi tekɛ ɛn tämɛ ci na biɛt ɛ kä kuumi ci du na biɛt ɛ nhɔk ɛ kuumi but cɛ gɛn ɛ na koc cɛ thil gua̱a̱r naŋ gaat thi̱n. Kä ci lia̱a̱ cɛ na ŋɔ̱ŋ kä cɛ ci mɛc cikɛ thil tin na. A jiɛn bit kɛ na ci duundiɛn a biɛt i̱ tëëk mi dɔ̱diɛn mi lät kɛn gua̱a̱k kä Nasir mi kɛn a guic köön nɛ kiɛn i̱ li̱w ni kɛn a dee nhɔk. Dee dhil te ram dee thia̱a̱c puc ba te ram ci te ram ci bi thia̱a̱c mɛ dɔŋ mi te wal mi a näk mi important cɛ bi thia̱a̱c mɛ dɔŋ jaak thi̱n bä ni kɛn Nasir bä te ni ɣän kumɛ kɛn. Ba li̱i̱ bä ni ɣöö cäŋ ɛ wee marak bä mac dee ka̱n bɛ raan näk bɛ raan ɛ col. Yɛn nɛy tëë kɔn ruac kä ɛ jɛn kua̱c lɛ jiök ɛ bia raar ku kɛn Gaa-jiök diaal ŋäc kɛn mɛ lät kɛn tɛɛt kɛn SPLM-IO, SPLM-IO ja̱ rɛy Gaa-jiök na thi̱n ti ji̱ SPLM-IO ti gaatkun. Ti te thi̱n ti la kua̱rkɛ kä jiɛc in bo̱r jaathin. Ci mëë ŋäc kɔn guut ëë cɔal i̱ Ka̱ŋ Makal Dɛɛk. So kä nɛy tɔ̱ tɛɛr kɛn i̱ ɣöö ba wec ba dhil rial kä ba nɛy ti yaak na ba wec da wec. Inɔnɔ. Cu yɛn nɛy ti la ben ruac ti ci ɣöö kumɛ tɔ̱ kɛ panykun. So lat yɛn duundun ɛ interest dun gɔl ci interest in tekɛ nɛy ti te wi̱c. Mɛ interest ji̱ wec ɔ la ba bia raar jɛn ku yɛn rɔ tɛ̈ɛ̈k jɛ mɛn kualɛ gɔ̱r ɛn ɣöö dee yɛn dhil ben clearly ba yɛ nɛn. Inɔ. Dee yɛn dhil ben clear dee raan la raan ŋak, cä thiay ɛn raan Salva Kiir kɔn nɛɛkɔ diaal tin Gaa-jiök mi ca yɛ dee gak. Mi ca yɛ dee gak. Cua lɛl cɛr cɛr la bi raan naŋ ni yɛ kumɛ jiɛkɛ ta̱a̱ la nuɔɔr. Lɛl ɛ tɛc lar ɛ raan Salva Kiir. Kɔn nɛy ti ci nɛy lɛl ŋa̱t kɔn nɛɛkä mi ba i̱ nhɔk mi ba köö ba i̱ cu ŋa̱c ni comment ni köö ba tëë Gaa-jiök ti bi comment bi kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ba i̱ cu guic ɛn ɣöö lat ni baŋ ci mi mat kɛ na. Kɛn a thuɔ̱k a tëë nɛy ti mat kɛ bi raar ba i̱ nɛn kä social media cu lat duel. Ku la yɔn na ɛ telephone bi gaak raan i̱ kɔn nɛy ti nɛy te nɛy nɛn kɔn ci ŋak kä ci bi raar ci bi lat. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö thuɔ̱k. Kä nɛy kun mi raar tin mɛn in kɔn cia ku lɛl in kueth na mɛn in lɛr kɔn. So ci kɛn ŋok thin kɛn ji̱th nɛ Salva Kiir thin kɛn bot bot kam ni na. Köök mɛn in lɛr ciek mi ti cɔw ri thin mi a kuɛn mi responsible cɛ dee ben bɛ lat ni guɛy ti cɛ tin lat kɛn. Nonsense thing wëë rom kɛ wuni köök la cɔw dee a luek ji̱n ci bi tekɛ gua̱a̱th mi dee rom kɛ ji̱ kɛ wuni kä ci ji̱n ciek mi i̱ cuɔl. Ɛ duer. So ji̱n nyuuri cäŋ ɛn puɔ̱nydɛ bi gɔaa ni ɣöö rom kɛ wuni kɛn. Kɛ ɣöö mi wee wiaa jɔc ji̱n wi̱i̱ rom kɛ wuni. Ba dhɔl a wuni te kɔn kɛ ɣöö ba dhɔl ji̱ ji̱n wut nuɔɔrä mi yɛn ciekdu. Wee wuni köör ji̱ social media wee ruac ji̱ wec ɛ jɛn kä ti tɛɛkɛ. Kɛn ji̱ luɔm kɛ ji̱ luɔm responsible cɛ ɛn tɛ ta̱a̱ wanɛ kä Western world. Dee ni tëë luɔm mi jalɛ la bɛc lɔ la jalɛ thil ciek dee tëë luɔm köön ɣöö jɛl la bɛc lɔ ci jɛn kua buar dee jal dee ben kɛ ben bi ci nɛy bäkɛ ji̱ yieen jal kɛ baŋ köö thil gua̱a̱r dee gaat nööŋ bi li̱w ji̱ kɛn yiëër. Dɔ̱ ti̱i̱n ɛ gɔl bat ci gɔl ba̱ny piny köö bi kulɛ luaar bi wee la ji̱n ci rɔ sacrifice ɣöö yɔn li̱w bi cu li̱w ni ji̱n bi gaat bi lɔ lɔ thɛɛk. Cikɛ ben ɛ wanɛ. Köö ci raan ci life ci raan dee nyuur kä ruaadɛ cikɛ rɔ ben go̱o̱r luɔm. So mi rɔɔd jiɛk luɔm kɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r thuɔ̱k. Mi luɔm tekɛ ɛn ta̱a̱ mɔ la ɣöö tëë kä ɣöö no̱o̱ŋ ji̱ trouble bɛ wee bɛ rɔw ja kueth kɛ kä social media bɛ rom kɛ wuni. So pälɛ go̱o̱ri ciek mi respectful person, woman mi luth rɔɔdɛ mi tëë la lɛn content tɛth kä lɔaac kɛ tin kɔ̱kiɛn kä lɛn ruac thuɔ̱k. Ala mɛn kɔn ala thuɔ̱k. Kɛ mɛn i̱ cuɔl cɛ mɛn te mandan ma mual dial kɛn mɛn kɔ̱kiɛn te raan bä bɛ lan thuɔ̱k kä kɔn nuɔɔri canɛ duɔ̱ɔ̱m mi dee gɔaa kɔn canɛ guic. Cikɛ lɛn ɣöö ŋak kɛn ŋak nɔɔk kɛ wuni kueth kɛ naak social media i̱ go̱o̱r raan ɣöö ba kulɛ kueth wuni. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛn nɛy dee gɔw ko̱ ruac ko̱ mɛn dit tëë kɛ background kä history dee kɛn dhil lat kɔn gaat i̱ yi̱i̱t ti kui̱ mɛn ci tuɔɔk nhiam. Kä i̱ gua̱n kɔn wä kä ja̱a̱k. Duundɛ ɣöö ciek mi gɔaa ni ɣöö dee ciek mi tɔt mi nyam mi tɔt mi kɛn te gaat ŋuan da̱a̱ bee raar ku kua wee bɛ rɔ yɔr wutɔ bɛ rɔ laŋ kɛ wutɔ bɛ rɔ laŋ kɛ ciek bɛ rɔ laŋ kɛ wutɔ. I̱ kä tëë cɔw. So ji̱ ram la muthul kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thilɛ cɔw mi tekɛ jɛ ɛn guam mɔ but teni ji̱n teni jɛn kä muthul i̱ ram yɛ wä jɛ la lɔmdɛ kɛ ɛn ta̱a̱ mi tɔt mɛ. Ji̱ ram la lɔmɔ la duɔ̱ɔ̱r ya luäkä ya wuɔ rɔɔdɛ kä jɛ mi lo̱k ɛ lo̱k duuɛ jɛn i̱ bɛ ruac kɛ ruacdɛ kɛ ɣöö ca ram mi jäl mi jäl cɔɔn mi jäl pek dɛ wut mi cikɛ te kɛɛl wuɔ rɔɔdɛ kä ja jäl kɛ jal kɛ ɣöö ben i̱ nöŋ buar. Ben i̱ nöŋ buar ram mi ciek nɔmɔ gɔaa ni ɣöö da̱a̱ ciek jur cɛ dee a ciek nuɔɔrä thilɛ ciek nuɔɔrä cɛ ɛn tɛ ta̱a̱ ciek cɛ dee ben kä social media bɛ rom kɛ wuni. Cɛ ɛn dee nhɔk ni kɛn cäŋ cɛ lat mistake kɛl mɔ dee jiö ɛ rɔɔdɛ cɛ loc mi wee rɔ loc bi rɔ tuɔɔk. Mi wä liŋ li̱w wä lo̱ŋ ni wä lat ɛ ji̱ kä mɛn la lat kɛ kä mɛn ɛ nuɔɔrä kä bi dak bi jal jal. Kɛ responsible man. Ca dee ben control ciek kɛ ben guam miɛth cɛ dee tuɔɔk. The same to you mɛ ji̱n bä muɔc rɔ kɛ value cu go̱rɛ ni wä bi te luɔm mi yil yil mi ruac kɛ wuni ji̱ social media kä. Kɛ wä ben in yar. Irun ta̱a̱ cia rɔ muɔc mɛth dɔ̱ di yɛn dap kɛ gat mi wi̱i̱ dap kɛ gat ci te riɛk kɛ ciek mi yil yil mi pek ram mi cikɛ ruac mi gak kɛ media kööt ɛ wuni. Ti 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 lat cikɛ nyin wuni kööt ni li̱w guam mi piny kɛ wuni. Kä nɛy bi thum nɛ mɛ kɛ wuni. So cɛ go̱r ni lat kɛ kac thi̱n go̱r ni thuɔ̱k kä mi näk na ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w. Cɛ tɛk kuan ɛ kɛmɛ ni kɔn ji̱ kɛny mi ku kɔn lɔ nyɔk nyan. I̱ can inyuur kä ci kɔn naan jan nak cɛ ku kɔn lɛ lan ŋu cɛ ŋi̱i̱ nɛy tëë ku kɔn lɛ jan nak kä mëëdan ciɛ ca cu lar dee iluɔ̱k tɔr gilɛ cu ko̱r kap. Ɛ kä tekɛ ɛn ta̱a̱diɛn ɛmɔ bɛ ŋa̱a̱m bi duɔ̱ɔ̱r kɛ jiäk mɔ bikɛ jiäk kɛ jiäkdiɛn. Cɛ dee wä kɛ rɔɔdɛ ko̱r dee kap. Kap ɛ ko̱r ko̱ ca duɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ a kuany la Mosul ko̱ bi na li̱i̱t. Ɛ jɛn ɛ kulɛ wä li̱w kɛ jɛ. Ci raan li̱w bi na rɔ lɔ ri̱t, ci raan kulɛ li̱w. Mɛ yɛn bä cia dee guiɛn bɛ ciɛn gaat dee mɛn gɔaa nɔmɔ. Whether ku tekɛ Western world la ji̱ ram mi la ruac kä mëëdan la support iɛ na yiëth ɛ kɛn ja̱ŋ wee kɛ wi̱i̱dan. Kä bi rɔ bi nyan tɛk kɛ after ci na kulɛ ja li̱w. Ɛ jɛn ku nɛy lɛ ja te nɛy thi̱n mɛn in tɛk kɛ ɣöö tëë nɛy ri li̱w, tëë nɛy ŋa̱c ɛn ɣöö li̱w. Ŋäc kɛn promise ëëdan ëë kɛn ëë ba̱c thi̱n ɛn ɣöö kɔn thi̱n bä mi kɛn raan lɔ guɔ̱ɔ̱r ɛ lia̱a̱ na thi̱n lat kɛ mëëdan ëë cikɛ näk. Mi ci raan cikɛ dee gua̱a̱k ɛ kɛl mi ŋuɔ̱t kɛl mi ji̱n wut mi te ŋuɔ̱t rɔm mi ji̱ gua̱a̱k kɛl. Kä ɣöö la ti mi mi a na näk bä nɛy ti a näk bä wä mɛ lith ba lɔ jiɛɛn kä ɣöö cikɛ li̱w. Dɔ̱r dee jɔak raan guic. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ji̱n wut mi te lɔc. Ɛ jɛn kui̱ la jam mi ci raan näk ci rɛ kɛ mi tha̱a̱ny. Ci bi lar ɛn ɣöö ci tha̱a̱ny ɛn la lar ɛ thuɔ̱k cɛ tha̱a̱ny. Ɛ mi ɛ mistake. Kä bɛ dhil jɛ kɛ ɣöö ɛ tha̱a̱ny thi̱n ɛ puc. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö biɛr, so yɛn nɛy tɔ̱ ti la na kuɛth kä social media. So go̱o̱rɛ jɛ, cia nɛy, go̱o̱rɛ jɛ ci nɛy bi lät, ci nɛy bi nyuɛɛn dee kulɛ cop nɛ kɔn ɣöö ci kɔn bi nyuɛɛn kɛ päl kɔn kɛ ɣöö bikɛ te social media kuɛth kɛ na ikɛ yɔ̱ŋ nɔ. Banɛ ŋot wä kɔn wä nhiam kä ba yɔ̱ŋdiɛn ba nyoth mi go̱o̱r an wä ba ben expose kä media ba expose as much as kɛ ta̱a̱n tekɛ jɛ kä background kɛ ɣöö kɛn diaal background kiɛn thiaŋ i̱ ca kɛ nɛn gua̱a̱ mɛmɛndan. La yɔ̱t kɛ ni ɣä ram mi te ni kuran bɛ lar wa ŋak amec bɛ la ti diaal tin jiɛk kɛ jɛ. Jɔc kɛ kɛ nɛy ti te kɛ diw guɛth kiɛn bä kɛ thi̱n mɛ gua̱a̱n ciɛn kɛn bɔ tam. Inɔ. Kɛ nɛy ti te ŋi̱dhiɛn kɛ diw. But ko̱ ci social media nɛy diaal lɛ la pɛr kɛ mi cakɛ tekɛ data dum mi ku lɛl bi ben bi ruac bä ko̱ thil ram lɛli. Dum ruac na tam dee wec ci wee kua wec mi go̱o̱l. Tha̱a̱ŋ nath cakɛ dee moc riɛt ya raan dee jiɔ jiɛɛr bä yaŋ yɛ wee jiɛɛr dee jiɔ nyuur bi ku lar ɔm. Loc ni nyuur dee käpɛ dee nyieny ni kɛ na ya dee nhɔk ruac. Kɛ dee public la ji̱ dhuaar in dee puc kɛ wä ruac ni ram mɔ kä kɛ. Duŋni ɣöö kɛ media la ram a cuŋ bi ruac. Ɛ jɛn kulɛ tek ɣöö cup kɛn kä media bikɛ te mi lat kɛn ɛ kɛn ɣöö ikɛ ni dee na la duɔ̱ɔ̱r mi dee wä lɔc na. Cɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tɛmɛ kun a te wi̱i̱ ni mɔ tɛmɛ kun a ruac mi lat kɛ ruac mi bi na nɛk kä nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn te wä jɔk gua̱n kɔn. Ca mɛn min cɔal thi̱n mi la wun wi̱i̱ a duɔl dɔɔr gua̱a̱th ɛmɛn gaat. Ca mɛn min cɔal thi̱n. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia ala culture an bä ikɔn wä päl lɔŋ, especially yɛn ni te luɔm tɔ, so lueek luɔmkun kä kapɛ kɛ cuɔ̱ŋ mɛth. Ɛn mi ci jɛn lam ni a däk yɛ raan ko mi te raan kɛ freedom mi yɛl ben jek bi juɛy kä ci bi lat nhiamdɛ ko ba kueth ɛn wara. Bɛ ben ram mi wun thil luɔt. Ko cɛn wä media kulɛ wän ji̱n kulɛ wä ruac yɛn wuni wi̱i̱ wec lat ji̱n kä ta̱a̱ thi̱n ŋuɛ̈n wä bi duundu kun wä lat wa̱a̱ mi lat i̱ thi̱n bi rɔɔd woc kudɛ. Bi ji̱n wut ɛ kui̱c mi te ŋäc ŋɔaani. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ riɛn mi wä kä ruac yɛ ca lat wut jäŋkä. Ala wut jäŋkä cikɛ ruac ci kɛn lar ɛ teny kä social media na wec ɛmɛ. Ci ti Riɛk Macar ci Nuäär dee mɛn ɛ ci ma Riɛk Macar kɛn wec Nuäär dee ruac ɛmɛ dɔŋ South Sudan. Ŋuɛ̈ni mi thil wut jäŋkä mi te thi̱n. La riɛt ɛmɔ go̱o̱rɛ banɛ car thi̱n gɔaa. Ko riɛt ɛmɔ ko ci Nuäär cɛ wec dee ruac. Ɛŋu kua lot kɛ jɛ mɔ? Ji̱n mi kɛ yɛn gaat wut kɛ ti ŋuan kä ci gua̱ndun cɛ jiök ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱rɛ mi gɔaa kɛl mi offer mi go̱o̱rɛ ɣöö ka̱mɛ raan. Offering kiɛ muc mi go̱o̱rɛ ɣöö ka̱mɛ raan. Kɛ ɣöö muc la ka̱mɛ ni ram kɛl mɛn ci wi̱i̱n kä duɔ̱ɔ̱r kä ciaŋ kiɛ kä mɛt dɔ̱diɛn ɛ wi̱i̱n kɛ jɛ mɔ. So bi ram mɔ bɛ muc bɛ thok la kɛl kɛ ɣöö muc go̱o̱r kɛ ɣöö bi na kulɛ compete kɛ ɣöö bi ram kɛl bɛ na leny kɛ mɛn go̱o̱r kɛ ba lat ba kulɛ ka̱m muc. Ca ka̱m nɛy nɛy diaal. But ca ja lar kɛ muc ɛmɛ, ci gua̱ndun dee lar muc ɛmɛ, cɛn dee mɛn ka̱m ŋak ɛmɛ dɔ̱ŋ bɛ ram kɛl, ram kɛl cɛ lar raar, cɛn dee mɛn ka̱m ŋak ɛmɛ dɔ̱ŋ ram mɔ daa riɛbɔl. Dee gua̱n lo̱k dee jiɛɛn kä gua̱n. Kɛ ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ. But dee ka̱m ram ɛn te luaŋ pa̱ny mɛn ci luaŋ ɛ jek, duundɛ ɣöö dee nɛy dee kɔ̱kiɛn dee jiök mɛn jek ram mɔ jɛ jɛ ɣöö cɛ nɛmɛ cɛ lat nɛ, nɛmɛ cɛ wä leny kɛ jɛ mɛth. Inɔ dee ka nasu, ki dee lat kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, dee kulɛ ka̱m ram kɛl mɔ. But ca dee lar jɛ, ca dee ka̱m ŋak mɛn dɔ̱ŋ. Riɛt ɛmɔ kuɛl ca̱t kɛ riɛt kɛ ɣöö lar ja̱a̱ŋ ɛ Nuäär cɛ dee mɛn kuäär kä South Sudan mɛn dɔ̱ŋ. Ŋuɛ̈ni mi wuni ja̱a̱ŋ diaal thuk. Kualɛ guic bɛ riɛt jiääk. Mɛn dee kɔn ku lɛl kɔn ram cɛ nɔmɔ bi na ku nyuur kɔɔrɛ. Ɛ bi ku te thi̱n cɛ nɛy tin te rɛy lɔɔkä tin ku ko̱ tɛr. I̱ yiëë kɛ gaat manikiɛn ku yɛl ɛ go̱o̱r ɛŋu mɛn ku yɛn ɛ tɛr. Kɛ ɣöö mɛ la tɛr kɛ kuäär kɛ ɣöö bia kuäär jek. Tɛr yɛn ɛŋu? Ala kɔn tëë rik ti bi tuɔɔk kɔn cieŋ kɛl. Riet ɛmɛ ɛ jɛɛn ɛn ci tuɔɔk ɛn tämɛ nɛ kɔn tɛ cia ŋäc wa mi wɛl kä culture. La wɛl ni kä culture tɛ. Mɛ bi ci kɔn thia̱a̱ŋ pa jiɛn ti riɛl ya lat wut cɔal i̱ Stephen Pɔk gua̱ndan la ruac kä radio Khartoum, our uncle Stephen Pɔk mi la ruac kä Khartoum kä radio marɛ mi gɔaa. So gua̱n di̱t ɛmɔ ti riɛl mi la riɛl ɛmɔ very important in a jiɛ wunɛ la nɛy ti guic yɛn kɛ ti ji̱ bɛ tiɛɛw ti. Cikɛ cuuc yɛn lɔw mu yɛn na wä jam mu yɛn rɔ thɔl kɛ wä cia rɔ dee luaŋ. Wi̱c yɛn kum wä jam luny dhɔrun bia ci ni kɛ nɛy kɔn ji̱ bɛ tiɛɛw kɛ ji̱ Unity State tɛ ci nɛy diaal ji̱ culture kɛn diaal. Ca ruɔ̱ŋni cik nath pa jiɛn kɛn wun ku kɛl ben cam nhiam ja̱a̱n bi ja̱a̱n ku rɔ dɔl kɛ jopɛ i̱ jiɛn kual gɔr. Kä li̱wɛ kɛ buɔth kua petroleum kual cam a ja̱a̱n. Cia nɛn ɛ jɛn ta̱a̱ŋ go̱o̱r ɣöö lat kɛ kɛɛliw rɛy lɔɔk ɛ bɔ̱ɔ̱nɔ ben rɛy ji̱ keny. Ɛ ben ro̱l Gaajaak cɛ kɛl ɛ ŋa̱c a kɔn control mi Gaajaak biɛt ɛ bit Gaajiök ŋa̱t ca lɔ control ɛ thuɔ̱k. Ba ci kɔn riɛk ruɔk pa jiɛɛni bi kɔn kulɛ ben nyuur la ji̱ culture ti kualɛ kulɛ lɛɛl kulɛ cäŋ ku ja̱a̱ŋ kɔl ɛ dɔl. Ala kua kɔl guic cɛ nɛy ti kɛn ti ruum ni jek ti ba kul wiaa jek wi̱c ba kɔn kul wiaa busy tɔr ɣɔn bi ja̱a̱ŋ kul ben la tɔr ɣɔn bi kɔn kul ben jek ji̱ ruɔ̱ɔ̱p ba kɔn kul nööŋ kɔl ben cäŋ nhiamdiɛn. Kukɛ culture lɛ state cɛ colonization ɛ wal. Kä cam kɛ resource kɔn. Ɛ jɛn the same kä mɛn latkɛ ɛ ja̱a̱ŋ mɛn kual ba yɛ nɛy ti nyuɔn nyuɔn ti ler mɛn kɛnɛ wundi ya̱a̱ŋ kɔan tin tekɛ Western world wan. Nɛmɛ ca dee mi nhɔk mɛn dɔ̱ŋ. Ca dee mi nhɔk mɛn dɔ̱ŋ. Ca dee mi nhɔk mɛn dɔ̱ŋ kɔn nɛy ti ci lo̱k ti puc. Ɛn bi raan li̱w ni dɔɔr, bi raan li̱w ni dɔɔr. Ci raan dee wä i̱ kua ciök lo̱k rɔ pac ji̱ kul i̱ cäŋ nhiam ram wut mi ji̱ bɛ i̱ kulɛ dɔl bɛ i̱ kulɛ moc kɛ mi cam mi. Kä naŋ kɔk. Cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk. Wer, wer. Wer, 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 wer. Wer. Cu bä kuet. Ɛ jɛn la nɔmɔ. Ɛ mi dee lat yɛn ɣöö mi jiɛk ci mi dee support ram mi pɛl pɛl. Dee dhil support ram ti ŋi̱th kɛ diw la thuɔ̱k ci mɛn cɛ nɛy ti cɛ kɛ jiɛk la tek kɛ riɛk ti ŋuan kä background diɛn ben ɛ gua̱a̱n tek thi̱n täm. Tha̱a̱ŋ nath thil amɛn guic yɛn la kɛn a kuɛth in gua̱a̱th tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nɛy ti ci tɔ̱ɔ̱c kɛ wun ŋuan ci wun ŋuan kɛn kɛ dhɔl kɛ ta̱a̱ŋ la tɔ̱ɔ̱c kɛ ŋak bi waŋdu guic nhial bi ciaŋ jek bi wä ŋak bi wä tɔ̱ɔ̱c jek bi waŋdu guic nhial kɛn wi̱i̱ ŋa̱cnɛ kɛn wun diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cikɛ tee nɔɔnɔ. Cikɛ na dhɔl ci ciek waŋdɛ dual kɛ wut kɛ kɔt wut. Kɛ ca ram mi ca tɔ̱ɔ̱c nɛ diaal ɛ marketable women. Duŋ nuɔ̱ɔ̱r nɛmɛ ci mi dee mɛn ti thuɔɔk ku kɛn support ni ɣöö yɛn wuni ɛn ba thu yɛ thuɔɔk. Bak yɛ lɔ can la mɛn raan kä ca yɛ thuk ci nɛy bi nhɔk ni ɣöö bi ja̱ŋ bi nɛy lat jiɛk kä ti yɛn thi̱n waŋ ɛ tëk kɛ ɣöö ja̱ŋ nɛy ja jɛl ɛ pay pay kam wi̱i̱n. Mɛn thuɔɔk. Lat kɛn in ɛmɔ. Cuac kɛn wuni kɛ li̱k kä jɛl a lat wut kɛ mɔ kɛ ram bi yɛ wut mi yɛ. Kun nɛy lɛ ben displace. So nɔmɔ riɛt ɛmɔ tiɛn ɛ ja gɔaa kɔn i̱ la ruac ti kä social media kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ti wi̱i̱n tiɛn ɛ ja gɔaa ni ɣöö ja̱ŋ ɛ jɛn thil wut nuäär mi dee South Sudan ci wut ci nuäär South Sudan dee mi ruac ɛmɛni dɔŋ ŋuɛn mi wuni ja̱a̱n thuk kä wuni ja̱a̱n dee ŋo̱o̱k kul thuk kä na ikɔn tëkɛ piith Kuoth kɛ dapkɛ. Dapkɛ kä ram mi pen kɛ sultan ram mi dɔar. Ca raan dee pen sulta guam mi tëëkɛ buɔ̱m thin cɛ kam raan mëëdan kɛ mëëdan ɛ kam jɛ raar kam jɛ raar ni kɛ banɛ bɛ ruac. Jɛ ni kɔr woc ɛ ruec woc na rɔ jɛ mi ci piɛth kaan kɛ do̱ŋ puɔr kaan dee na ɛ nyuur dee na rɛ mɛn wi̱i̱ni cɛ mëë pi̱th na. Woc na ni kɛ ban tekɛ gua̱a̱rdan ban ruacdan ban ruac kärɔ ba kɔn liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö te kɔn kɛ bɛɛr. Bɛɛr ruec ca kɔn dee woc thin walɛ bi wut jäŋä yat a tɛl ci nuɔ̱ɔ̱r dee mi ruec kä South Sudan mɛ dɔ̱ŋ kä banɛ nhɔk kä bɛ tɛ gaat kɔn kui̱ support gaat in ci cɛ waŋdiɛn cɛ cɔr kɛ kui̱ ŋɔ̱ɔ̱n. Kɛnɛ tin kɔn dhiɛr conflict in tekɛ dhiɛr ma̱a̱ny. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat kɛ yɛn lɔw. Message mi wä kɛ yɛ yɛn. Ɛ la mëë cä lat yɛ mëë dan ɛn ɣöö gaat kä wuɔrɛ kä Laŋkɛn. Cɛ lat yɛ kɛ video in tëë ci wä mëë cɛ liŋ ɛn ɣöö tëë dee mi cuɔɔk kä cɛ kɔn lat yɛ lɔŋ mëë dan kä lan ruac thi̱n lɔŋ mi tëë nɛ dee nyin kä rɛm mi bäk ruɔ̱n ëë thaar. Mëë jɔɔc ɛ jiɛn na mëë kua ŋɔak lat i̱ bä kumɛ kumɛ mëë ɣöö mɛ bi tec ben cua̱pɛ mɛ bi na bɛ näk ɛ kä Laŋkɛn cɛ jiö yɛn gaat kä wuɔrɛ ɣöö diɛn kɛ ɣöö guum mɔ mɛ di̱t. Mi wee wä tiam kä thil yɛ mɛc so bɛ gaat bɛ kɛ näk a thuɔ̱k. Ɛn ca mɛn bi näk ɛn kɛn ŋa̱t mɛn tëë kɛn lip kumɛ tëë a tuer ɛn ɛ kiɛn telephone liɛp ɛn ɛ ba thil ram mi go̱o̱r kɛ ca thil mi go̱o̱r kɛ. Ɛnɔ mëë cikɛ duɔth ca lɔ näk a duŋ ci ɣöö ci Kuoth na gul duɔth in a ɣööth Kiir bɛ dee mɛn ŋuan gul duɔth dee kɛ lɔ näk ŋuan ca dee näk ni nɛy dee tɔɔr dee kɔn. The same to mɛn tuɔɔk ɛn ta̱mɛ canɛ nɛn ɛ la gaat kɔn kɔn la yɛn ka nɛn tin ruac kɛ wut yɔal Pator ŋa̱t ci yɔ̱ŋ nɛn kɔn. Ɛ jɛn kul tek ɣöö thil duɔ̱ɔ̱p naar päl kɛ köök wi̱i̱ raan päl cɛ päl ben näk. Kä ci del nhɔk ni ɣöö nak ji̱ kä ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mat ji̱ in cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl. Mɛn kunɛ la lat in gua̱a̱ mɛ ca raan dee päl ram mi tek mi ci rɔ cak a lɛ ni ɣöö ɛn ja̱ŋ. Kɛ ɣöö tɛɛ jɛn ɛ cikɛ ben kɛ laŋ kɛn ca cu lar ɛ cikɛ laŋ kɛn i̱ kɛn ben thi̱n tɛɛ mɛ i̱ kɛn ɛ jiäk ɛ i̱ kɛn tɛc i̱ cua̱th. Kä kɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ rɔɔdiɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ lɛ ben ca ja̱a̱ŋ dee lɛ dɛp ci ben i̱ pa̱ny nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tɛc cua̱th kä ŋa̱t. Ja̱a̱ŋ ɛn kɛn kɛ ɣa̱l te ku kɛn kɛ lɛ gɔ̱r. Kä ɛn gua̱a̱th cuɔ̱th kɛn tiɛc thi̱n mi ci gaat jek car yɛn dee gaat päl kɛn mɛn dee kɛn gol näk. Ŋot ja̱a̱ŋ ni jɔk kɛn ja̱a̱ŋ ni ben. Ti lɛ tɔ̱ kɛn diaal kɛ ɔɔdɔr ja̱a̱ŋ kɛ la jiök ni lɛl nɛ bi kɛn lɛl jiök kɛ te mi cia kɛp cua̱k kɛ tɛc bi nɛ wala ŋa̱c yɛn wä cia kɛp kɛ go̱r kɛ bi tɛr gul dil lɔ̱ŋ. Ci kɔn bi lɛ nhɔk kɛ nɛy tɔ̱ ci kɛn kɔn bi lɛ nhɔk banɛ bi tekɛ tɛr forever bɛ yɔ̱a̱ ko̱r mi te wanɔ. Bi ja̱a̱ŋ kulɛ luaar thɔŋ mi bo̱o̱r thilɛ ko̱r bi ɣɔ̱ɔ̱k. Nɛy tɔ̱ mɛ ku kɔn guic ɔ dee kulɛ lɛl di nɛy ti ci car kulɛ duɔ̱ɔ̱p kulɛ bä lɔk lo̱k kɛn wä na gua̱n tɛɛr ɛn thuɔ̱k ɛn kun a lɛ näk ɛn go̱o̱rkɛ. Tekɛ cuŋ kɛ tet ɛn wanɔ lo̱k kɛn jiɛɛn laŋ kɛ ruac ci kɛ ruac liŋ dee lɛl di dee na dhil näk rɔɔdiɛn ɛ kɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ bä lat yɛ ɛ la failure ti wi̱i̱n ci raan nɛn ɛ la bɛl rɔɔdɛ cɛ fail. Raan mi ci nɛn la bɛl rɔ cɛ fail. Ko̱ nikɛ 2013 ɛ tuɔɔk kɔn ɛ kɔn ɛ mi ja̱ŋ kɔn ku näk Jubɛ banɛ yiëëth kɛ jɛ. Ɛ jɛn guay ɛ dan ɛ di na cu luäk thi̱n cua yiëëth kɛ ja̱ŋ mi ci ŋa̱c ci lar ɛ na yiëëth kɛ ja̱ŋ. Bi ŋa̱c in wä bäk ci ca bi näk nɛ ɣɔrɔ ko̱ tekɛ mɛc. Ca bi wä jek nɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ŋuɔ̱t kɛ ni cäŋ ni jɛn ŋuɔ̱t ran bä nɛy ri tɔ̱ɔ̱c ti ku ŋuɔ̱t kɛ ŋa̱t dee ŋa̱a̱ŋ bi rɔ tɛm bä kä rɔaadu. Gua̱a̱n ci ŋuɔ̱t ni diɛn wä tia̱p dee rɔɔdu tɛm ko̱ kɛ nɛy ri a ca kuɔth dee kuoth ja tɛm te du. So thil mi di lat mi näk raan bɛ thil mi jek i̱ bɛc thi̱n dee kuan nɛy tɛm mɛc tɔ. Gua̱a̱ mɔ bi cu calculate ni wä cɛŋ kɛl ko̱ ji̱ kum bi kɔn näk kɛ everything. Bi riath nhial ben bi ŋu ben bi ŋu ben mi ci rɔ naŋ kä ɣöö na yiëë kɛ ja̱a̱ŋ bi ŋa̱c tɔ̱rɔ bikɛ ben. Bi tek gua̱a̱du film bi cuɔ̱ŋ gua̱a̱du bum. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ bikɛ ben cɛŋ kɛl tɔ̱rɔ kä ci bi give up. Mi ji̱n wut mi thuɔ̱k. Ɛn tɛɛ nɛ kɔn ŋuan kun ar lɛ bɛl cɔt nɛ. Ɛ gar nɔmɔ ɛn tämɛ guiɛ cɛ ben kamdan kɔn nuɛr nɛ kɔn kɔn rɔ kä ca kɔn thuk ja̱ŋ kɛ ŋa̱t in dee kulɛ ben päl at that time kä in ɛ diaal thuk kualɛ pal ŋu kä a thuk nɔ na. Kɛ ɣöö canɛ car ɛn ɣöö banɛ yiëë ja̱ŋ banɛ freedom dan banɛ gɔ̱r. Dee kulɛ päl at that time at last ci nɛy diaal li̱w nɛy dee ci li̱w bɛ cäŋ wi̱c yɛn ko̱r päl bia jiɛc lith. Kua guic yɛn ɛ mi wa ko̱r päl bi ciaŋ jiääk bɛ thuɔ̱k. Kä mɛ guic yɛn ŋɔak nhiamdun ɛ mëëdan ji̱ Nathɛr ci wä luny jɔk ni kɛ mi na luny jɔk na luny wi̱c ci raan ben puur ci raan ben bɔy rɛ ben yath jiääk ɛ ca lɛl mɛn dukan in a nyuur thi̱n la ca dukan in lɛl tha̱a̱ŋ nath jiɛn ni nɛy kutdä kutdä ni kutdä kɔn yɛɛr. Raan wä bä kä Nathɛr ti muɔk nɛy ni kä cafeteria ni ma kä Nathɛr ci ay ca cɛ gɔaa cɛ thirɛ. Kä wä na bä kä ben a kɛm. Raan wä bɛ lɛ wä tek Nathɛr bä wä ben i̱ puɔ̱nydɛ bä raan la bɛ kɛm la ci na nyuur na loc ni jɔk. Kɛn na wä näk lo̱k kɛn wä nyuur nyuur na. Kɛn na wä nyɔk tuɔk duɔ̱ɔ̱r kɛn na wä cieŋ jiäk mɛ mi ko̱r irap. A jɛn the same to nööŋ kɔn kɛ guɔ ŋot riɛk näk ki. Kä wä wa in na cu näk a thil te nath muni. Bia ka̱n kɛ tɛny ba mac ni nhiamdu thilɛ te du ŋut ɛn di yuth ko̱r. Ɛ jɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ. So nɔmɔ ci kɔn dee min accept. Kä cu rɔɔd bɛl ji̱ raan ni kur lɛ ben bɛl at that time kä i̱ duth kä duɔ̱ɔ̱r mi la̱t kɛ ji̱n wut. Cu rɔɔd woc kä gua̱a̱du bä köö cɛ jiɛɛk juɔc kɛ naath te ni gua̱a̱du köö mɛn ba juɔc na ji̱n köö ci rɔ woc. Mi kɛn kɔn woc gua̱a̱dan te kɛn kɔn ja̱a̱ŋ dee ja̱a̱ŋ ŋot juɔc kɛn kɔn run diaal. Ma jɛn wä te lɔcdan nhial. Köö la ciɛ dɔ̱c gua̱a̱th pa̱a̱th bi rɔ bi jɔr tha̱a̱ŋ nath cikɛ wen ni kɛ ŋuan la wi̱i̱ kui̱c ɛmɛ bi luny kui̱c ɛmɛ bi wä kui̱c ɛmɛ bi luny kui̱c ɛmɛ bi ben kui̱c ɛmɛ bi loc kui̱c ɛmɛ. Ɛ cɛ wi̱cdiɛn ku wi̱i̱l bä ci wi̱c yɔ̱ŋ la raan a kui̱c ɛn ɣöö tëë kui̱ IO kiɛ tëë kui̱ government. Kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö cikɛ rɔ luɔc many time. Kä jɛn nöŋ failure te kɔn ja̱a̱ŋ mi nyuur gua̱a̱k kɛl thim cu tekɛ ni kui̱diɛn. Kɛ ɣöö cäŋ Salva Kiir mɛ yek Salva lo̱k ɛn tämɛ ci kɛn Riek Machar nhɔk. Go̱o̱r kɛn ɣöö Salva a wuɔr ba ja̱ŋ dɔ̱diɛn ba nyɔl lɛn. Ɛŋu te ja̱a̱ŋ kui̱diɛn nɔn mɛ päl kɔn kui̱dan canɛ cɛ ala gat mi wëë jiɛn bɛny kuän man piny ku kuän ciek dɔ̱diɛn la wä guic la man a nyiir lɔŋ la man a duɛɛ duɛɛ jiɛn. Kɛ ɣöö la ciɛ kui̱c man a thar jɛn ikɔn. Päl kɔn leadership dan i̱ jiɛk kɔn i̱ kɔn diaal leader ku kɔn lo̱k tekɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ i̱ kɛn kɔn tɔ diaal leader. So ji̱ ram mi yɛn nɔmɔ ku la nyuɛn mi ni̱n di kä nyuɛn ŋi̱th kä mɛn te ji̱. So yɛn ŋot a banɛ cuɔ̱ŋ ni gua̱a̱rdan a bum. Raan ci ciök wany ram mi ŋäc ŋɔam ŋäc jɛ ji̱n wut cu ciök wany. Te ni gua̱a̱r nɔ mɛn mɛ bi na bɛ ŋɔaŋ bɛ thuɔ̱k nɛ mɛ kä cuɔ̱ɔ̱ŋ. La gua̱a̱r a bɛ. La gua̱a̱r a bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ci mi la lua̱ŋ kɛ. Kɛ bath a bɛ bath a ŋui̱ ɛ jɛn kul te jɛ run diaal la kɛn IO la kɛn a lɛɛl bɛ thuɔ̱k bɛ cie bɛ thil IO kɛ kɔr pɛn tɔt bɛ IO wee tin nyɔk ba nyɔk juɔc ba ka̱m raar bi riɛk lɛ luny jɔk. Jɛn ɣöö kui̱c ɛmɛ tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Duŋ kui̱ te duer ci revolution thuɔ̱k ni wal dee kɔn cɛ te dee kɔn thuɔ̱k dee ram wä nyuur gua̱l wee nyuur thin politician te ci rɔ naŋ thin. But kä cuɔ̱ɔ̱ŋ tɛɛr kɛn mɔ la lɛl cɛ rɛ töl töl ram rɛɛŋ mɛ a töl jɛ. Kä ca rap ca kul töl kɛ rɛɛŋ. La go̱r ni ɣöö duŋ ka̱n töl kɛ ɣöö dee rɔɔd bar dee wä dee cuac kɛ dee kɛ ɣöö la na thuu ŋäc yɛ thil gua̱a̱ bo̱o̱th thi̱n. So jɛn ci ka SPLM-IO la kɛn a wee ɣɔn kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ bi kɛn wee töl kɛn piny ca töl bi na nyɔɔn nä. Yɛn thilɛ mi ci kɔn ja fail gɛr ti lat kɔn kɛ gua̱a̱k social media kɛ ti lat kɛ nɛ kɔn wi̱c kä kunar wee kunar deth kui̱ gua̱n tɛɛr. But the only solution wee banɛ rɔ dhil näk ram mi ci rɔ wä kath nhiam lɛ wee wä na wä gua̱n tɛɛr ba näk. Mi Kuoth ɛ ka̱m kɔn ba dhil näk. Bi nuɔɔri bikɛ wä direct gua̱n tɛɛr mɛ bɛ ŋɔaŋ bikɛ duɔ̱ɔ̱p ta̱ny mi wee kɛn bɛc dɛ wä jek bi na wä gua̱n tɛɛr. Kɛ wä la ka fresh rɛ tet kɛ wä ga̱a̱k duɔ̱ɔ̱p cua na ci ben. Kua na la gaŋ kä lat kɛn ɛ ci nɛ nuɔɔri gɔr kɛ jup. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ kɛn ɣöö mɛn dɔ̱diɛn ɣöö irun. Ji̱ ram mi tekɛ duŋ ŋa̱t ɣɔw yɛn nɛy ti kɔn cɛ yɛn nɛy ti la reform ni anööŋ dämandan ma cäŋ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. So lat yɛ bum run kä ɣöö kɔɔt bia gɔr ɛn ɣöö mi cia jek kä YouTube kiɛ kä mi ca lath thi̱n. Kä channel cia lath thi̱n bia distribute kä na bia ka̱m nɛy. So banɛ ben ja̱l kamdan kɔn diaal kɔɔt run mi ci nɛ kɔn mi cikɛ show up kɛ diaal tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö run ɛ jɛn cäŋ ba lukä. Ani nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ kɛ jɔk, ɛn dämandun yɛr bia te mal.